Okay, mesulang e Salvador. Me a uchei er a domuchel e dosus er a Ibedul me a Reklai me a rubekul Belau me a remesil Belau me a remengeteklel Olbiil. Me a ungil a rengud el kuk me dum er tia el radio er kau e kuk mo dmu er a rechad er Belau el kirel a ureor er a hospital er kid. E me ngak el obengkek a tia kid el bla mdung clear me a urerir er a Ministry er a Health. A dirrek el diak el ngar tiang a teru el director, se ngar er ngii a director er a nursing me a director er a health administration. Dirrek el ngar er ngii aika el chelsengrir el mlo diak el sebechir el mei, e er a kuk el bo er ngii a techall e ng mo sebeched el ngoititerir el mei me kede introduce er tir el mo er a rebeluu e merekong e tir a kuk mo kmu ikel ureor el tir a meruul el kirel a omengetmeklel a ukeruul el mo er a rechad er Belau. Me ng a kora mo blebechel a ureor a ikal tia el program er kid a tirka el tedei el tirkang a Sadoi a form er sel senior management team er a hospital. Tirka kid el tedei me tirke el teru el directors a mo kmak e aki form er se kid el, ki omedong el uase SMT, senior management team. Teua el directors me tirke el administrators er a ikel meklou el obis er a hospital. Me a mo blebechel a urered me a program er kid a kot e ak mo melekoi er a director er a public health me ng mo kora smodii a ureor el ki mo ruul er ngii el klekar er a health er a rechad er a Belau el kirel a dorrenges a chisel el chimo er a rakt el mla kora oberk er a beluu, er a beluulechad, el Zika ngklel. Sel domes a TV er a rua CNN me a betok el programs me a dirrek el debo er a internet e kede omes er a rechad el mesaod er tia kid el rakt. E me ng ngar er ngii a ureor el melemolem er a bek el sils el omes er tia kid el rakt me a teletelel a omengetmeklel a rakt me a beches el science el chelechang e ng me tuobed el kirel a omengetmeklel tia kid el rakt me ng soad a director er a public health, le tir a kuk ngar er sei kid el tekoi er a hospital er a rakt. Me ng sebechel kuk mo smodii a ikel tekoi el dodengei me a ikel doruul me a ikel sebeched el kudmokl e remuul el kirel a ikal Zika. E a mo ongerung er sei a ngkal Doctor Ngemaes a mo ouchais el kirel a ikel kuk bebil er a ureor el mla mekedmokl el kirel a hospital er kid me a ukeruul me a bebil er a programs el ngii a remurt el kirel er a chelecha el sils el kmal ungil el omes el bedul a tirke el kuk merael el mei el mo sebechel el mei el ngeseu er kid el ngeleked el chad er Belau, ngar er Belau el ngar er a skuul er a kltoktang me a bebil er a skuul. E a mo kora ongedei er sei kid el, tia kid el program er kid a Portia el mo smodii a teletelel a kuk urerel a preparedness. Chelechang e kid a ngar er ngii a public health me a hospital el omkar a rechad e ngar er ngii sel preparedness program er kid el sekum ng ngar er a tekoi me ng mo er ngii a bkais a chemerungel el klou el secher, el klou el accident er a airport, ngike el tang. E a sel program er a Portia el ki mo mekedong er a sei ng preparedness program. A sei kid a kuk mo start el meruul e mengetmokl e olengeseu a ikel bebil er a agencies er a rua tirka el chad er a seseb er a ikal skojo me a blil a bulis me a bebil er a chad er a government me a ikal rua Red Cross el kirel a omesebecheklel a rechad er a beluu er a ika kid el bkais a chemerungel. Me mo ouchais er sei kid e dirrek el sel taem e ng ngar er ngii a bebil er a tekoi a ikal kuk information er a teletelel a omengetmeklel a hospital el ngii a mo sebechel el smaod e me ng uaisei kid a blobechel a ureor e Salvador, ng di a lsekum ng ngar er ngii a rechad er a beluu el orrenges er tia el program er chelechang, e ng ngar er ngii a kerrir el kirel a ngii di el ureor el kirel a hospital e ng soad el melekoi er tir el bo lemimokl el oudengua el mei, el oker a kerrir e kid a, e kemam a ngar tiang e mo melasem el onger el mo er a ikel ungil teletelel. Me ng sei kid a teletelel a program er kid er chelechang. Me ng a le uaisei kung e me e knguu a Olkiong el nguu msa a director er a public health, me bo louchais el kirel a ikal tia kid el Zika me a kuk bebil er a chais el kuk ngii a soal mo share el obengterir a rechad er a beluu. Mesulang e Minister, e ungil tutau e sadoi me a rebek el chad er a beluu el orrenges. Ngak a soak el di mo kora provide a update er a situation er a sikar er chelecha el taem, e ng as the minister said, ng kora telkib el meketeketang since we came el mei er a kuk ngerebelel a ouchais er a beluu er a kuk update er a sikar. So, aike el kot el kora most el recent el situation report el ki bla mngai er a WHO a tilobed er se er a June 2 er chelecha el rak. As of June 2 e sadoi e ng WHO report el uase ng ngar er ngii a 60 el countries el mla report el mo er a WHO el uase te dirk continue el omes a cases er a Zika virus er a chelsel a belurir. Sel de kuk nguu el mei er tia el Pacific el region el de ngar er ngii, e ng a beluu er a Marshall, me a beluu er a Kosrae, me a Yap. Aikei a kora three el beluu er a Micronesia el kot el kmeed el mei er kid el already ngar er ngii a confirm el case er a Zika. Ng di ng soak el point out el uase sel case er a, aike el cases el mle identified er a beluu er a Yap a diak el beches el case, aike cases el mle identified er a several years ago. Ng di because ng kora klungang tia el Zika outbreak, e ng we have to look at the entire region er a Micronesia, omes el uase ng ngera el beluu a mla mo er ngii a Zika. So, after a Yap, and then e ng dirrek el WHO a mle report el uase se er a January er chelecha el rak, e a Marshall a mle report el uase ng ngar er ngii a 34 cases er a Zika virus. Teru er aike kid el case out of the 34 cases, teru er aike el case a cases er a pregnant el redil, el dioll el redil me ng, in other words, ngka el mother a mle infected with Zika virus, me tia el rakt a mle transmit el mo er ngka el ngalek el tolechoi, me se er a lemechell e ng tirka el tolechoi a ngar er ngii a rektir. Me ng sei kid a uchul me a dirrek el Zika a kmal kora klou a attention er ngii el mo er ngii, even though it's a less and mild form el diak el uai a dengue el telkib el more severe, ng sei kid el association er tia el virus el mo er sel unborn fetus. Sei kid a uchul me ng kmal kora klou a attention er ngii. Te dirrek el mle report a WHO el uase se er a February 24, e a Kosrae a dirrek el mle report el uase ng ngar er ngii a 12 el confirm el cases er a Zika. E ng, as we all know, el uase a Zika a diak a vaccine er ngii, ng diak a orus er ngii el ua ikel bebil er a rua rakt el rua measles el sebeched el rusu er a chad me ng mo immune. Ng diak a immunization er a Zika er chelecha el taem. The best el way to protect yourself, apply aike kid el preventive me a precautious measures, which a kemam el chad er a public health a di blechoel mengedecheduch er a chad er a beluu el kirel aike kid el prevention tips. Me ng, although ng ngar er ngii aike el beluu el kmal meklou a outbreak er ngii, recommendation er a CDC me a WHO me a other health agencies a diak el recommend el restrict a travels el mo er aike kid el beluu. Te di kmal recommend el uase a travelers el mo er aike kid el beluu el ngar er ngii a outbreak er ngii a bo el kerekikl el apply aike kid el preventive measures, and I will go over aike kid el specific preventive measures, but ng di soak el, I guess, el ouchais er a beluu el uase a tia el Zika a diak a, ng sebechem el smecher er a Zika e ng di ng diak a clear el symptoms el lochotii el uase ka smecher er a Zika me ng kirem el mereched el mo er a ukeruul. We have Doctor Ngemaisir me a lsekum ng ngar er ngii a kora question el kirel a clinical symptoms e ng sebechel el mo address. Ng di ikel, the important thing to remember, aike kid el preventive message. We all know el uase tia el Zika a mengai er a rekas. Ngike kid el infected el rekas, sel bengchii a chad el, ngike kid el chad a mo infected, me a lsekum a redil a dioll e ng mo transmit el mo er a ngike el unborn fetus. Me a uchul me a WHO me a CDC me a recommend el uase a lsekum a redil a pregnant, a pregnant women a should not be traveling el mo er aike kid el basio el meklou a outbreak er ngii. Sei kid a kuk kora recommendations er tir el kirir a redil el redil. Di in terms of regular travelers, ng diak a restrictions, te di kmal highly recommend el uase kom apply aike kid el preventive measures a lsekum kom travel el mo er aike el beluu el meklou a outbreak er ngii. So, some of those preventive measures a kmal basic, e di simple. We just need to make sure el uasei a lsekum ke travel el mo er aike kid el beluu el ngar er ngii a outbreak er ngii, e ke kldmokl el olab a mosquito repellent er kemiu. You also need to make sure el uaseng a lsekum ng, in terms of a teletelel a clothing, it's recommended el kom oba el kora mo kemanget a chimal bail. Dirrek el te recommend el uaseng you stay, kom ngar er a chelsel a kora accommodation a ungil el kora enclosed, el kora mekelekolt, a lsekum ng kom kora mo er a basio el where accommodation a diak el sal enclosed, it's recommended el ngar er ngii a rua kora net a uked el prevent er a rekas el mei mengchau. Te dirrek el kmal recommend el uasei a condoms, a rechad el ousbech a condoms, because, as we all know, the other way el Zika is transmitted to another person is through sexual activity. Me ng te dirrek el kmal highly recommend a condom use. A dirrek el di one er a uleklatk el di soad el melekoi er ngii el mo er a rechad er a beluu, a uasei kede continue el kora di mengedmokl a mekeskesel a blid me a kora mo worry er kid, le ng as we all know el uasei a rekas a ngar er ngii a techellel el mo er a ikel kora betok el deleual er a ralm. Me kede di encourage er a rechad er a beluu, e sei kid a one er a message er a hospital el oureor el obengterir a beluu to make sure el uasei ng kldmokl a kora mekeskesed me a diak a kora clutter el kora ralm me a komi, le ng aikei kid a breeding site er a rekas. Me ng that's one way of making sure el uaseng a rekas a diak lomechell el continue el mo klou el bo lomangch er a rechad, a making sure el uasei a environment er kid a is clean. But aikei kid a kora recommendations er a WHO in terms of traveling el mo er a basio el meklou a outbreak er ngii, a one e te kmal highly recommend el uasei a pregnant women a diak el travel el mo er aikei kid el beluu. The other thing, if you must travel el mo er aikei el beluu, you need to be prepared el make sure el ko olab aikei kid el protection el orklekedellem aikei kid el kora mosquito repellent, me a things like condoms, me a appropriate clothing, and try and, as much as stay er a kora enclosed area. If not, then just make sure el uasei ke avoid a ikel kora areas el ngar er ngii aikei kid el kora betok el kora deleual er a ralm me a ngerang to avoid a rekas el omangch. But as of now, e ng dirkak a cases er a Zika el di detect er ngii er a Belau. So we haven't detect any cases of Zika er a Belau. Although aikel kot el closest el beluu el mer kid el ngar er ngii a confirmed cases, aikei kid el Yap me a Kosrae me a Marshall, the Bureau of Public Health a continue el oureor el obengterir a other community partners me a government agencies to make sure el uasei the message el kirel a prevention is out and is well received by our travelers el me tmuu er a Belau me a even just the residents er a Belau, so that el sebechir el take aikei kid el preventive measures el protect er tir me ng diak lobang er a rekas, ng diak el ngii di el rekas, ngikei kid el rekas el oba sei kid el rakt er a Zika. So, thank you and Okay, sulang, Director. Sei kid a kora omesodel a tia el issue er a Zika, Salvador, me a lsekum ng ngar er ngii a kerim, e sebechem el oker e ng kora dimlak a ker el mei me ng locha kmal ungil el mlo mesaod a tia el tekoi er ngka el Director er a Public Health. E me ng sebeched el, a lsekum ng diak a kerim e de kuk dengchokl el ngar er ngii? Okay, bo. Minister, ng di soak el oker el uasei ng diak el sebechel a share el mo smodii tia kid el Zika el kmo tia ngera el rakt e ngera a obomsech er ngii, ng sebechem el mekerang, ngera el rakt e a obomsech er ngii ngera sebechel el metemall er kau. Me a ungil question e Sadoi. Yes, a Zika a uai a dengue, ng di it's a mild form of dengue. Ng diak el as serious as dengue. A bebil er a ikel kora dedu el uaseng symptoms el sebeched el omes e mo kora uaseng a kirek el mo mesang a toktang, e a ngar er ngii a chad a kora mo mekeald, dirrek el kora mo er ngii a fever, me a rashes, dirrek el ngar er ngii a techellel el mo er ngii a conjunctivitis, Me ng again, ngka kid a Ngemais el mla odersii tia el babier el mei er ngak me ng kmal di ua ika kid el ktilung, ng ua a dekor a se kede smecher er a threat el ngar er ngii a rash, me a, again, a conjunctivitis, me a headache, me a kora mo telaol, e mo meringel a deled, ng ua a dedu el uase kede kora smecher er a threat. So there's really no a way of knowing el uaseng tiang sika ng diak, unless e ke mo er a ukeruul, e mesang a toktang and get tested for it, e kede mo medengei. So me aki kmal encourage er a rechad er a beluu el uase a lsekum te kora mo ngar er ngii aike kid el symptoms er tir, please, mei er a ukeruul er a me sebechel a toktang er kau el mesekau. Minister, ng ngar er ngii a caller, ng sebeched el nguu el mo er a air? Okay, me a ungil tutau, caller, ngar er a air. Me a ungil tutau, Mister Tellames, kau me a Minister me a Sherry me a Doctor. Ngak a Natus Smith, ak kmal oker el kirel a Zika only because e ng ngelekek a ta er tirke el athletes el mo attend er a Brazil Olympics er chelecha el August. Me aki dirk milsaod el oker el uasei, ng ngar er ngii a coordination er a public health er a ileakl el information el mo olab el obengkel a NOC er aika kid el teletelel aika kid el rakt el ng, ak domes er ngii, orrenges er ngii er a CNN el uasei, a Zika, even though e ng diak a kmal clear el symptom er ngii, e ng sei kid el uasei ng okiu a mosquito bites, e ng sebechel el mo er a sechal me a redil, a ulemes a osiik a rolel a rua condom me ng prevent er a fluid transmission, because e ng sebechel el mo iu er a sechal el mo er a redil and vice versa. Me kede omes er ngii sei kid e me se kuk ta er a tekoi a rolel a condom. Di ngera, what's been coordinated el ng ak mo simbai er a ngelekek el mo er a Rio, about that time el kmal klou tia kid el teletelel a Zika me a kurrenges er kemiu er chelechang, kom kmal mesaul. Me a ungil tutau Natus, kmal mesulang er a kmal ungil question. Yes, and there's been a couple of, ng kora, there's been several questions el raised el kirel a safety er a athletes er Belau el mo er a Brazil, mo er tia el Olympics. So, as I said earlier, ng a WHO a ngar er ngii a recommendations el bla lemei, but in relation to the Olympic, tia kid a recommendation er a WHO. A WHO at this point, including er a CDC, a diak lesang a anyway, a kora justification to postpone er a Olympic or cancel er ngii because of the Zika virus. What they're saying, a kmal encourage er a travelers to take aike kid el preventive measures to make sure el uasei ng diak lobang er a rekas me a diak el get infected. Although e te kmal highly recommend el uasei a pregnant women el lak el travel e te at risk population. Ng di aike kid a kora position er a WHO me a CDC er chelecha el taem el uasei ng diak a, they don't see a reason el at this point el mo stop or merrob er a Olympic or even postpone it to another date because of the Zika virus. Ng di kired el kmal mo make sure e kede oureor el obengterir a tirka el athletes er kid to make sure el uasei they are well informed, e they have the necessary preventive el klalo el lolab el rua mosquito repellent me a condoms er tir, e medengei aike el information el sebechir el sel lebong e te apply so that e te safe e diak el get infected. Okay, se kid a ungil el omesodel se, Salvador. Me ng dirk ngar er ngii a ker el, Ng sebechem el mo el Minister me. Okay. Me a da el uaisei kung e me denguu a olkiung el nguu msa, Doctor Ngemaes, me bo el saod aike kuk ureor el ngii a mengedmokl el kirel a ukeruul er kid me a project el loruul er ngii er chelechang me ka bong e Doctor Ngemaes. Me a ungil tutau e Sadoi, me a rechad el orrenges me a Minister me kemiu el ngar tia el rokui, e a sus a di mla medung me ak kora di mo melemolem el mo mengedecheduch. Ng dirrek el kmal meketeketang el diak ki mei me ng kora soak el kuk kora di sel kuk kora oungerachel er ngii er a hospital, tia el de mei er a ukeruul er ngii, me ng kora soak el di mo ochotii a kuk kora siasing er ngii el uchei er a kora mo melemolem. sel hospital a ngar er ngii a edei el ng ua el kora edei el telengtengil, a chimo er ngii a retoktang, e sel chimong a ikel dedu el uaseng ancillary support services, ngar er ngii a rualab, me a X-ray, me a PT, me a ikei kid. A ongedei a ngar er ngii a sel pharmacy, me aika el melakar, me a ikei kid a ngar er ngii a retedei el merredelel. E el uaisei kid, me sel kuk kora mo nguu er sel dedu el uaseng medical services, e ng ngar er ngii a tetoktang. Sei a el all time, e ng mla mo er ngii a 25 el 25 el toktang er kid, e a ngar er ngii a lmuut el chimong el mei er a chelecha el ongeim el ureor, ngka el toktang a toktang er a rengalek, e ngike el kuk di mla obengked el kmal mesaul a Doctor Mungkal a mla merael, me ng ngar er ngii a chimo er a toktang er a rengalek el ki bla mnguu, el mei er a ongeim el ureor el mo olengeseu er a Doctor Becheserrak. Aike el bebil er a area er a hospital a kmal kora ki kmal ousbech a ngeseu, e sei kid aike kid el teblo el telengtengil a kuk tia kid el kuk kora mlo ngeltengat el mo sebechek el oureor el obengterir a rechad er ngii, a kmal betok a klekedall, el aike kid el area a oungerachel aike el klekedall el ki mo olab el omes er a resmecher, me a ngar er ngii a rua X-ray, me a betok el ngerang el okmo aika kid el basio, okmo ng sebeched el improve, me a lechub e kede lmuut el kmal mo blak a rengmam e merekong e melai er a kora meringel a cheral toktang, me e try el meruul er tia el building er kemam me ng mo sebeched el meruul a rua carcinoma. Aika kid el area, aika kid a ousbech a ua aika kid. Me ng el all time e ng kmal meringel a cheral a dobteterir a, me a lechub e domeob el mo uasei ng mo sebeched el meruul a omkar a carcinoma, me aki mla mo try el kora omdasu el uaseng mekerang e kuk sebeched el kora di rullii a telkib el ukeruul er tia el Belau el kirel a carcinoma, me chelechang ng ngar er ngii a uldasu el uasei sel X-ray a ki bo mtry el mo meruul er ngii, e oureor el obengterir a rechad er ngii el mo sebecherir el oureor el obengterir a retoktang me a repharmacist, me a mo sebeched el ta tirke el carcinoma el ngar er a ngodech el beluu a mo sebechir el mo er a ukeruul e kuk mei er tiang e melak a rrir er tiang. Aikei a bebil er a ngar er a uldasu. Ng dirrek el kmal betok a klekedall e Sado el mla mei, ngar er ngii a beches el X-ray, me a dirrek el aika el CT scan er kid a dirrek el mla mo, kede mla mo sebeched el kede mla hook er ngii el mo er a betok el klekedall er a hospital, ngii me aika el X-ray me a ultrasound, me a bek el bedengel aika kid el teletael er a ukeruul el bla dengar el mei er a Belau. Me ng kom locha medengei el ngar er ngii a tirke el specialist el ki mo olai er tir el mei, me ng kmal mla mo betok, me ng becherei me a uriul e a kumdasu e ng locha ngar er ngii a ikel schedule er tir el omolab, me ng mo sebechem el di announce er a bek el taem el di remind er a rechad. Me ng uaisei kid e Sado e chelecha becherei hospital a kede kora kuk mla mo medengelii, e a lengar er ngii a kerir a rechad e ng sebechir el oker me a kunger er tir. E ng di ngar er ngii a chimo el Sado el kmal kora klou el project er kemam er chelechang a tia kid el internship program. A Belau er chelechang a ngar er ngii a reteru el ngalek el redil el tuobed er a skuul er a Taiwan el sel Issho University, a minister er kemam a milsaod er ngii. E tirke kid el ngalek a tuobed er a medical school e mei mo intern. Me ng chelechang e aki oureor el obengkel sei kid el university er a Issho a ngar er a Taiwan el uaseng mekerang e de create er a internship program er a Belau. Le uchul me aki mlo mediderurt el mo meruul er sei kid a tia el Fiji el blechoel doldurokl er a rengeleked el mong a mla mo diak lolai er a rengalek er a Belau, me a lechub e te ngalek er a Micronesia, me ng mla mo kired el di kid el omdasu el uaseng mekerang e dolengeseu er a rengeleked el mo er a medical school er a kuk tia el kuk South Pacific, me a kuk kora mlo er a Taiwan, Siabal, ngker. Me ng sei kid e Sado e aki mla mo ki oureor el obengkel a University of Hawaii, me a dirrek el osisiu el taem a Issho, me a osisiu el taem a Shin Kong, el Shin Kong a kmal diak dobes er ngii Sado e le tia a kot el hospital er a Taiwan el deblo er ngii e kot el klou a ulengeseu el mei er a Belau, me aki dirrek el kmal ultuil er tir e kmal ousbech a ngeseu er tir e merekong e oureor el kirel tia kid el internship program. A dirrek el bebil er a beluu er a Micronesia a dirrek el diak a internship program er tir, me te dirrek el milengedecheduch er a minister, Me kemam er a ki bo er a meeting er a Marshall el uasei a lsekum kom mo er ngii tiang e bai kim kora ousbech er ngii e ki mo oldurokl er a rengelekam el ekom el bo el part er a internship program er a Belau. Me ng ngar er ngii a chimo el ngalek er a Marshall dirrek el tuobed er a next year, me ngkei a locha mo ta er a ngalek el mo part er tia kid el internship program el omuchel er a next year, le tirka el ngalek a tuobed er a July er a next year. A osisiu el taem e ng kid a medengei el uase te ngar er ngii a reteai, te teuid, te teai el ngeleked el ngar er a Belau, el ngalek er a Belau el ngar er a skuul er a Cuba, er a medical school, e tirke kid a dirrek el kiram el omdasu el kirel a uchul me ng kede mla mo omdasu el meruul er tia kid. Me ng ikei kid, e merekong e ngii a kemam a tia el dirk oureor el kirel, me ng a lsekum ng kora ngar er ngii a kerrir a rechad e ng sebechir el oker, me a lechub e, me aki onger, me a lechub e ng kuk kora ngii di el ngerang el ker el kirel hospital, e ngak a tia el ngar tia me ng sebechek el onger e merekong e ngak a bai kora nguu el kiung el kuk mo msang a partial e ng me kuk ngar er ngii a ikel kuk kora kmal meklou el belkul kirel el mo mesaod e ngak a kmal di ngar tia me ng sebechek el onger a ker a lsekum te. Sebechel e Minister el kuker a question el. Oi. Doctor Ngmaiangs, kora milekoi el kmo se ng ngar er ngii a 25 el doctors el mla mengititerir el mei. Tirka a specialist. E a ongeru er a question a kmo sei a Senator Sandra dirrek el dilu er tia er a talk show er ngii er a earlier el olkong me a klou el udoud er a health insurance er kid a tuobed el oldurokl er a rechad el mo er a ngodech el beluu. A lsekum kede ngoititerir tirka el 25 el doctors el mei er a Belau, ng sebechel el mo reduce er sei kid el klungel a medical referral. Kmal ungil ker e Sadoi, a 25 el toktang, a 25 el toktang a ngar er a hospital. Tirke el oureor er a hospital er chelecha el taem. Me te ngar er ngii a, of course, e ng ngar er ngii a specialist, e ng di ng klekedelled a uchul me ng ngar er ngii a bebil er a tekoi el mo diak el sebeched el meruul. A re specialist a ngar er ngii a reterung el, ngar er ngii a retedei el OB, me a ngar er ngii a reterung el surgeon. Tirka a specialist el kusaod er tir er chelechang, me a reterung el anesthesiologist, tirke el omechiuaiu er a rechad e kede omotk, me a reteuang el internal medicine. Internal medicine a uchul me te teuang a tia kid el kuruul er a rua NCD, me a heart attack, me a ngerang, me a ngerang, me ng kede melai er a reteuang el mei me ng sebechir el share a load, le chelecha el taem e ng kmal klou er a Belau er chelechang. Me ng tirke kid a specialist. Me ng belkul a uasei e ng di, me a ngar er ngii a reterung el psychiatrist. Me ng belkul a uasei tirka kid el 25, e tirke el dedu el uasei te specialist, a di ngar er ngii a about 10 er tir a specialist, e a rest tirke el dedu el uasei ng general practitioner. Ua kora di, you know, ng diak el kora omotk, ng kuk diak a ikel kora specialty er tir el di lomotk, a lechub te kora kuk kora beyond er a kuk training el mo melai er a further training. Sel ngar er ngii a kuk rolel a sel kuk mo mesaod el uasei ng, let's say ua canvasback team, e. Tirka el ki mo melai er tir el mei me te meruul a botk er a hip replacement, me a knee replacement. Tirka a kuk specialist el diak er kid. Tirka el general surgeon el ngar tia el Belau a general surgeon, ng diak el kuk subspecialized el orthopedic surgeon. Aike ngar er ngii a kuk telengtengil a skuul, kede kuk mo general surgeon, e kuk ngar er ngii a chimo kede kuk mo orthopedic surgeon, or kede kuk mo ngerang klel. Aika betok a telengtengil me ng dirrek el kora meringel er kid, e tirka kid el subspecialized el toktang sel dolai er tir el mei, tirke kmal meringel a cheral. Ng diak el sebeched el afford er tir. A uchul me ng aki uasei ka mei me te dobteterir el mei er Belau, e de try el omuchel el kede prioritized. Ng kmal mlo betok a problem er e kede mlo betok a kim refer er tir el knee me a hip replacement me aki dilu el uasei ka mei since sel lsekum kede meruul a specialty clinics or specialty care, kede mla mo er a sel uasei ng tertiary care, e mla mo kired el build up er a infrastructure er kid, me a dirrek el melai er tirke el specialized el toktang, e mo train er a rechad er a OR, train er a nurse er kid, me tia meringel el ureor, ng kede kuk mo train er kid el kuk mo bring up er a step 1, el mo er a step 2, step 3, kede kuk mo sebeched el meruul aikei kid. Me a uchul me ng dirk betok a referral er kid, kede doureor el kirel aikei kid, e el kuk ng ua el kora ngar er a ongedei el chellib er a ukeruul. Kid a dirk ngar er a chimo, kede dirk ngar er a tang. Kot el chellibel, me chelecha kede uasei ka me kuk tekoi er a melasem el mo er a ongeru el chellibel. Me aki ngoititerir a canvasback team el mei, el tirke el orthopedic surgeon, me te mei, tirke sel lemei e tolab a klekedall, e dirrek el obengterir a retoktang er tir el mei e omotk el replace a hip me a knee. Ng diak a toktang er kid el meruul aikei. Me chelechang a uchul me a healthcare fund a aki omes aikel number, aki mla kora telkib el save a udoud, le ng instead er a oldurokl er a ngar er a 30 el chad el mo er a botk er a outside, e te mla meruul er tir Belau. Me ng ngar er ngii a sel dulu uase cost analysis. Ng ngar er ngii a tirkei kid el chad el mle omotk a rirellii a kora cheral a ukeruul a lsekum aki uldurokl er tirka kid el okedei el chad el mo er a outside, let's say te mo er a Merikel, te mo er a Taiwan, te mo er a Huriping, e compare a kuk cheral a ukeruul er se er a lengar tiang. E Sadoi, aki mle save a almost ng ngar er a 200,000 el udoud er a Belau el di mirruul er tir er tiang. Me sei le ak mo ki uldurokl er tirka el okedei el chad el mo er a cheroid e ng kmal mlo imis el meringel a cheral. Me sei kid a kuk chimo er a ukeruul el ki mo beteterir tiang, e aikel ng diak el overnight le ng kired el hire, e a lsekum ng soad el mo meruul aikel kuk kora kmal telkib el high tech el procedure er a ukeruul, e ng kired el kede hire a re specialized, le ng diak a rengeleked el ngar er a skuul er chelecha el taem el melai aikei kid, e osisiu el taem e tia el hospital er kid a kired el upgrade er ngii, me a klekedelled me ng kired el kmal high tech, me a renurse er kid me kede train, me tirka el oureor er a hospital el rokui me kede train er tir el mo sebeched el kuk meruul er sei kid el kuk mo er sei kid el level. Aike ng ngar er a uldasu e Sadoi, e ng di ng kired el move forward e prioritize, ng ngar er ngii a kuk priority er kid me kede kuk move a focus er kid el based er a resources me a udoud el ngar er ngii el ki mo olab er a hospital er chelechang. Sulang e alta ng sebechel a Minister. Ia. Oi, mesulang e Salvador, tia el kerim e me di bo ktelai ikel bla ledu Doctor Ngomas el kirel a tia el capacity er kid er a hospital. Ak mera el kongei el uase ng mera el betok el chad a doldurokl er tir el mo er a ikrel Belau el mo er a ukeruul. E chelecha el taem e tirke el mera el mong a ikel rakt el diak el make a economic sense el de build er a capacity er a chelsel Belau, le ng ikal ua heart surgery me a ngerang, ngklel el diak a enough el case er kid me a dirrek el kmal expensive er tirka el specialist a dolai er tir el mei el mo resident er Belau. Me a dirrek el tirka el subspecialty er a ikal toktang er a iuis. Me ngka el Doctor Ngomas a mlo mention er tirke el tia el canvasback team. Tirke Salvador a mla ta el kbisir tiang er a ikal mla mo merek el press conference, ng di soak el lmuut el mo meklii el uase tirka a mo okedei el rak el omais el mei el mo er a Marshall, e dirrek el mo er a FSM, e kid a dirrek el mlo medengelterir er tia el last year. Me kede ngiltiterir el mei el omuchel er se er a last year October. Me se er a lemei e te mle operate er a ngar er a 30 el chad, el aika total knee me a hip replacements. Aika dirrek el teletelel a ukeruul dirrek el mengedmokl er Belau. E dirrek el diak a capacity er kid, e diak el make sense a de try el build a capacity er Belau. Me a bai effort er kemam me a melai er tirka kid el specialist el mei. E omkar a rechad er a el di ngar er Belau e kid a mengedmokl a ukeruul el mo er tir. E mo diak el ultutelel a doldurokl er tir el mo er a ikrel Belau. Me se er a lemei er a October e te ulemotk er a ngar er a okedei el chad. E me a uchei er a lorael ak ulengit er tir el uase ka bong e beskemam a value, sel value er tia el ukeruul el bla kmal meskemam, me te ngii a report el mei el mesa sel value ngar er a $900,000. E kid a dirrek a mle, kede mle help el ngoititerir el mei, e harau er tir, a ikel skoki er tir, me a dirrek el delengcheklir er tiang, me a per diem er tir sel ngar tiang el eru el Sunday. E sel bla de spend er ngii a ngar er a 57,000. Me ng sel value for money, e ng you can never go wrong. Kede te mle, merekong e omkar er a ngar er a 30 el chad, e dirrek el mesterir a lmuut el betok el chad, e omotk er a tirka kid el 30. E me ng se er a bo lemerek a ukeruul er a last October, e aki mle cheldecheduch me ng ua me tirka kid el kuk ngar er tia kid el canvasback, me aki di mle se kid el el one meeting a ki mle decide el uase bong e mluut el mei e ng kmal klou a usbechel sei kid el ukeruul, me te mle er tia el mo merek el ongeua el buil. E kmal mei e te mle increase er a number er a team er tir, tirke el mle er a October, yeah, tirke el mle er a October er a last year a mle 14, e sel mei er a tia el mo merek el ongeua el buil e te mle 16. A dirrek el mle ta er a ulebengterir el mei a specialist er a uro, aika er a kidney. Me te mlei, e dirrek el mlo sebechir el mengedmokl er a osisiu el total knee me a hip replacements. E dirrek el ngilai a ikal injection er a kar el mei el olab el merus a ikal kuk er a rechad el meringel ocherir el a value er a each injection a ngar er a $1,000, over $1,000. E tirkang a mirus er a over a 50 el chad me ng sebeched el medengei el uaseng aika kid el value er sel lorus a over a 50,000. E ngar er ngii a bebil er aika kid el kal medechel e dirrek el mle train er a surgeons er kid el ousbech me ng chelechang e lsekum ng mo er ngii a usbechel sei kid el ukeruul e ngar er ngii a retoktang er kid el sebechir el meruul sei kid el lorus. Me ng se er a lemei e ng uaisei kid el uase te dirrek el mle sebechir el lomotk er a ngar er a 30 el chad. Me aika kid a ikel bebil er a ureor el ongedmokl er a Doctor Ngemaes el melai er a respecialist el mei. Me ng mo diak el sal kmal klou a usbechel a tia el HCF, tia el insurance er kid el oldurokl er a rechad el mo outside. Tia el mo merek el buil er a May, e te mla er ngii a rechad er a uro, a rechad er a Tripler. Tirka teru el toktang me a chimo el olengeseu er tir. El mle dirrek el mesterir a kmal betok el smecher. E dirrek el osisiu el taem e te mlo ouchais el uase sel laser equipment er kid el ngar er a OR er kid a kmal mla mo omechut me te mla donate er a beches el laser equipment el bo lousbech er ngii el ikal, sel bo er ngii a bad er a rua kidney e ng sebechir el lousbech el treat aika kid el bad. E me chelechang sei kid el equipment a ngar er a Tripler e kemam a mla mo start el dandorir a teletelel e nguu el mei er a Belau me ng sebechir a kuk bebil er a specialist el uro, specialist el mei ousbech er sei kid el equipment. Me ng aika kid a ikel ureor el merael el mengesadel a referral el mo er a outside er a Belau. Me ng kede medengei el uase, e kongei el uase ng kmal klou a referral el mo er a ikrel Belau, e ng di ureor a mesisiich el merael el oba sei kid el ochur el mei er eou, le tia kid el effort el melai er a ikal specialist el mei. Me ng kede oumera el uase sel lorael a ureor el mong e ng mo sebeched el ousbech a bebil er a udoud er a healthcare fund el help el support er aika kid el, tirka kid el visiting specialist el mei er a regularly scheduled el time, me ng sel lsekum a chad a socherang e diak el emergency e sebechel el mengiil, e ng sebeched el schedule er tir me sel lemei tirke el specialist e te di ngar er a Belau e kede omes er tir. Me sei kid a ureor el kid a rechad er a hospital, kemam a rechad er a hospital me a rechad er a healthcare fund a kmak el oureor el partners el mengedmokl er sei kid el ureor el teletael er a ukeruul me ng diak el bo el sal kmal di bo lsecher a chad e merekong e dodureklii. Me ng aika kid a, me ng a lsekum ng ngar er ngii a ker el kirel sei kid e me knguu a Olkiungel el nguu el msa ngka el Portia. Ng ngar er ngii a chimo er a teletelel a ureor er a hospital el ikal preparedness. A Portia a oungerachel er ngii, e me ng dirrek el soak a lemei e bo lsaod a bebil er a ureor el ngii a meruul me a programs me a projects el bla leruul el partner with tirka el chad er a blil a bulis me tirke el chad er a seseb er a airport, me a bebil er a kuk tir el chad er a government me a ikal me a Red Cross. El kirel el omengetmeklel a preparedness er Belau a lsekum ng mo er ngii a ikal bkais a mrung el ngar er ngii a accident er a skoki er a airport, ngar er ngii a mung er a ngklel. E a dirrek el osisiu el taem e kede mo olengit er ngii le ng ngii a oungerachel er a ikel kuk omengetmeklel a ikal komi er a hospital. Ng ngar er ngii a tekoi el kora merael me a beluu me a dirrek el dengua el mei er a hospital el kora ngar er ngii a kora sebekreng el kirel a omengetmeklel a ikal komi er a hospital me ng. E ngii a kuk oungerachel er sei kid el preparedness program me ng ngerachel a kumsang e dirrek el ungil le ng Ngkang a former executive director er a EQPB, me kmal medengei el uchul a environmental protection, me aika me ng kmal appropriate el ngii a mo mesaod aika kid el tekoi me me denguu el kiung el msang e kumes e ng kora di merael el mo ta el sikang e kid a, kom di meskemam a ta el sikang me ka me de msang e a lsekum ng ngar er ngii a chad el kora uriul er a bo lsodii aika el omengedmeklel a komi e ng ngar er ngii a kerrir, e bo lemimokl e se kid, e ngii a techall el tir a oker er kemam el merut a ureor. Mesulang. Me mesaul a techall e Sadoi me tirka el listeners, e ngak a kuk ua kuk ngar er a chelsel Health Preparedness, Policy and Research Officer kid. E a bebil er a ikel kora ureor el ngar under tia el obis a ngodmeklel a tekoi er a health, sel bo er ngii a bkais a chemerungel. Me a obis er kemam a olengeseu sel hospital me a public health emergency preparedness program. A oureor el olengeseu el build a capacity me a provide a resources el mo support a ikel chad el ngar er a beluu er a Belau el olengeseu sel bo er ngii a bkais a chemerungel. Me a lebetok el medical equipment me a training el provide el mo help er a hospital me a partners er a health preparedness. Ngar er ngii dirrek el ngar under tia el obis, e ngar er ngii sel emergency medical service for children, me a quality assurance office, me a kid el dirrek el serve el kora administrative, provide administrative support el mo er sel Palau Institutional Research Review Board. Me ak mo mesaod a bebil er a kid el kora kmal ungil partnership er tia el obis e Sadoi er kid er a kid el preparedness a kmal loureor el obengterir a rechad er a blil a bulis, me tirke el chad er a airport, me a ua Red Cross, me dirrek aika el private health insurance, me ng mla build a partnership el obengterir, me tirka el private clinic el sel bo er ngii a bkais a chemerungel, e kede medengei el uase hospital er kid a di sebechel el otekur a certain number er a rechad, me ng kede mo ousbech aike el resources el ngar er ngii er a beluu er a Belau. E dirrek el me kede build a capacity er tir el mo meduch el communicate, e mo meduch el olengit a ngeso, me kemam a dirrek el mo sebecham el kora olengit a ngeso er tirka el partners er kemam er a outside el me ngosukid el take care er aike kid el emergency. Me a bebil er aike kid el training el ki bla meruul a one er ngii a el kmal dirrek el kmal usbechall er Belau e kmal betok el chad a mla mengedecheduch el kirel, e ng okiu a direction er a minister er kemam er a Greg Ngirmang, e ki mlo kudmeklii a emergency medical technician training. El deruul aika kid el emergency preparedness program, e kede mlo partner kid me a rechad er a Palau Community College, me a rechad er a kid el PCAA, me a rechad er a Civic Action Team, me a rechad er a Palau Licensing Board, le ng soad el train er tir e mesterir me te build a credentials er tir el melemolem el build a credentials er tir. Me se er a February, ng mla er ngii a 17 el ngeleked e mesterir tir a ngar er a blil a bulis me a ngar er a airport, sel ARF, sel airport fire and rescue office, a kmal betok er tir. E dirrek el mla er ngii a terung el two private companies el ngar er a sel Clear Grounds me a Palau Pacific Resort. Tirkei a two el private el mle participate er tia el training. Me chelecha el taem e Sadoi ng sebeched el kmo se ng ngar er ngii a 17 el ngelekel Belau el bo lengar er ngii a kora emergency er a beluu e te ngosukir ngike el chad el smecher er sel delongelel a hospital me a beluu. Me ng sebechir el ngosukir a basic el life support el ngosukir a chad me ng ngar er ngii a klou el techellel el survive, e kora transport er ngii el safely el mo er a hospital. E kede omes el uase kede mo build a capacity er tir me kede seek a opportunity el lmuut el ngosuterir el melemolem el mesuub el build aika kid el capacity er tir. E melemolem el omesterir a support er aike el equipment me a kid el resources el lousbech. Sei kid a one er aike el kora dirrek el mla mekedmokl se er a December er a last year, e ng mle kedmokl sel kid el executive order el mo olekes a deleuill er aika kid el betok el agency le bo er ngii a bkais a chemerungel e ng diak el di el tekoi er a health a dousbech. Kede transport er a smecher el mo tobed er a Belau e mo ousbech a torak el transport er a smecher er a sel ngar er ngii a kid el disaster er ngii el mer a hospital. Me ng aika kid el private clinics, me ng kmal ki olekes a deleuill me a partnership er kemam el obengterir el oureor, kede kmal mo ousbech er tir. E a part er tia kid el quality assurance office a dirrek el oureor el obengterir a hospital el make sure aike el services el provide a hospital a meet a highest quality el sebeched el provide within our resources. Me ng ngar er ngii a development policies er a hospital el uase tia kid a teletelel a bo dolurt a ureor, e aika kid a kirel kedmekill. Me ng tia el obis a help el support aika kid el bek el bureau, e a one er ngii a make sure e ng dirrek el sel bo dosaod a tekoi er a komi me a lechub e mekikiongel, e ng ngar er ngii a ulterekokl el teletelel e kede kudmokl me kede reduce er sel risk er a chad el mo smecher el ngka el chad el oureor me a environment er ngii me a kuk bebil er a rechad. Me se kmo chimo el mo smodii a telkib er a ureor er a hospital el kirel a management er a waste er ngii. Me a sel tia el hospital a dodengelii el kmal oltekau er a betok el chad el smecher me a re patient me a re visitors. Me ng betok el bedengel a waste el a me soiseb el generate a bek el sils, me ng ngar er ngii a policy er ngii el ngike el chad el oureor el mengetmokl er a hospital a medengei el uase aika el di general waste a mo er a ngera el basio, me ng ua lomii aika el waste el uase ng mo er ker me ker. Me aike el kora mo, kora ngar er ngii a rasech er ngii, ng let's say ng kora orus, ng blade, ng ngerang, a kmal ngar er ngii a teletelel e ng kudmeklii ngike el chad el oureor er a hospital e nguu el loia er a kora container el make sure e ng diak el kuk el spread a infection. Sei kid el teletael a ngar er ngii er a chelsel a hospital, e ngar er ngii a training el bek el ngar er ngii a dedicated nurse, infection nurse el train er tir e dirrek el make sure e oureor a mekedmokl. Me ng okiu sei kid el waste management e ng ngar er ngii a segregation er a komi, ngar er ngii a ikel di general waste, me ng di mo mechoit er a blil a komi, me ng ngar er ngii a ikel di dul uase ng kora ngar er ngii a sebechel el oiuelii a rakt el mo er a chad. Aika kid a ngar er ngii a teletelel e te special pack, te locha container, e dirrek el locha a ikel hazardous pack, te identify el uase tia hazardous pack, hazardous waste, e kora separate er a storage er ngii. El separate a storage er ngii, e el alta e me ng di short term plan er kid a uase kede mo bal, kede bal mo er a komi steba. E ng ngar er ngii a mla mekedmokl el cheldecheduch me a ureor el obengkel a EQPB, e a Bureau of Public Work er kid a tia el solid waste management, el tirkei a orrurt er tia el di chimo el national landfill er kid. Me sel tekoi, ki coordinate el obengterir, me sel ki bom ready el olab el mong el mo melakl, e aki call er tir e te ngar sel receive aika el komi sel bong. E sel bong e ng mo, mla mo, te mla designated area, e oltirakl er a teletelel a ureor el bla el kengei er ngii a EQPB el uase ng kiriu el melakl. Me tirke kid el chad er a solid waste management, el run, kid el operator er a landfill, a receive er tia el komi e kudmeklii el mo er sei kid el ungil teletelel. E ng el alta e me ng ngar er ngii a ngeso el mla nguu a beluu er a Belau, a Ministry of Health a okiu a ungil el omesubel a waste er se er a lobengkel a ngeso er a SPREP er se er a mle 2014, e mle ngetmokl a omesubel el uase ng kmal ngar er a klungel a waste el ngar er a chelsel a hospital el de produce er ngii a bek el sils. E dirrek el mlo sebechir el provide a assistance el mei er a beluu er a Belau, el mei er a Ministry of Health el mo mecherar a incinerator, me ng ngar tia el ngar er a hospital er chelecha el taem, me chelecha el taem e ng merael a ureor el uase kede mekerang e mo sebeched el betok el a mla mekedmokl e ng di ng kora di mo dmurk a se tiang mo er ker, sebechel mo er ker basio. Me ng sei kid a melemolem el merael el cheldecheduch er chelecha el taem el uase tiang ungil de bo deliar ker, e kora sei kid a kuk ta er a mo ngosukid el manage er tia el, e kid el bebil er a waste er a sebeched el kuk incinerate. Di nguu sei kid a cheldecheduch el mo er sei a ngar er ngii a ker. Salvador, me bo kuk dirrek el di dolir el uase diak el bo leko a bekikl er a rechad er a beluu el kirel a omengedmeklel a komi el ng uaisei el dilu a Portia el uase aki oureor el obengkel a EQPB, el me ng ikel procedures me a standards er a EQPB, me a teletelel a omengedmeklel a meet a ikel rokui el requirements er a environmental protection, me a dirrek el protection er a rechad el mo dmokl aika kid el transport e meruul e. Me chelechang e ng sel uchei er a lebo er a blil a komi e te oudengua el mong me te prepare er ngii, sel te kisia a sel site e prepare er ngii e merekong e kudmeklii el mo el follow er sei kid el process me a procedure el kemam a mla oureor el ko el obengkel a EQPB el kudmeklii me ng diak el kirel ko mo er ngii aika el sebekreng el kirel sei. Ng di soak el doluchir sei e kuk di mera el mo diak a taem e me Salvador e a lsekum ng ngar er ngii a ker e le mei, e a uriul e ng ngar er ngii a kuk di beches a bebil er a announcement el ngar er ngii. Okay, ka bang. Okay, me a ungil tutau ko el ngar er a air. Oi, me a mesaul again. Minister, me a mesaul er a effort er kau er a lomeketakl aika kid el system in place a hospital er kid. A kerikil a mo er a portion er a, as far as preparedness me a response team er a hospital. A kumdasu e sel dokot el address er ngii e critical a ambulance, sel response er a ambulance el mo melai er a smecher, me a lechub e ng telemall el mo er a hospital, point A to point B. E le sel domes er a Rexy, a di ta el kora klou el mla dubech, e kemiu a practice er ngii er a almost every year, sel kora aika kid el preparedness, ngerang, training el mo er a buai el okiu a from the point, airport, sel kerior el dilubech er sel Paradise Air. Se a ta er a kumdasu e ng ngar er a Rexy, el kid a ngar er ngii a subeled er sei kid el incident, tragic incident. Me a kuker er ngii a se ng ngar er a system in place a ambulatory response team, le ng mostly tirke el merut, tirke el tuobed er a blil a bulis, unfortunately, ng tuobed er a blil a bulis tia el ambulance. E ng oumesingd er ngii a tirke kid el chad er a fire me a tirke el, se te ngar er a medics, te ngar er a, how certified are they, e ngera input er a Ministry of Health as far as Portia, sel system er kau in place, e mo saod e derengesii a tekoi er a ambulance. Kmal mesaul a caller, e a tekoi er a ambulance a dirrek el kmal mo subechir a emergency. A da mo ousbech a ambulance a most of the time e ng kmal emergency nature el kired el save er a life er ngii. Me ng okiu aika kid el emergency preparedness program, e tia kid el emergency medical team training, a technician training el dirk bla kmention er ngii el mlo merek er se er a February. El chelecha el taem e ng ngar er ngii a 17 el oureor el chad er a, el ngar er a fire rescue, e a, if not mistaken, e a half er tir a ngar er a blil a bulis. Le chelecha el taem e a blil a bulis, fire department a house er a ambulance er kid. Sel bo er ngii a emergency e te el call er a 911 e tir el blil a bulis a mo nguu a chad el smecher er sel basio el ngar er ngii el mei er a hospital. Me ng tirka kid el trained el emergency medical technician el ngar er a blil a fire department er a blil a bulis, tirka kid a mo ngar er sei kid el ambulance sel bo lo rescue er a chad el oba el mei er a hospital. Me ng ngar er ngii ngike kid el trained el chad el ngar er sel helper er ngike kid el smecher el improve a survival rate er ngii. Ng dirrek el sel ngeso a melemolem el osiik a lmuut el techall. Tirke, Sadoi, a mla er ngii a rebebil er tir el mle, a kumdasu e ng a three, el mle pass er a standard er testing er a outside er a Belau. Merikel. Seven. O, oi, te ngiluu a te kmal mle excel, alii tirka mle ngar er a class er a after working hours, el di temir, e kmal mle excel, me ng seven er tir a mle pass er sei kid el test el dedu el uasei ng test el mo certify er a chad el EMT er a outside er a beluu er a Merikel. Me ng kired el melemolem el help el support er tir me te mo babilngir el kmal mo assured el uasei continue a support el sebechir el provide el mo er a resmecher. Kid el full scale exercise, ng sei kid a dirrek el tirka el partners e kemam a ta er tir, emergency, Ministry of Health a rokir, ng diak el di emergency preparedness program. A part er sei kid el full scale exercise er a airport. Tiang a kmal dirk mlo merek er se er a May, se er a beginning er a May, aki mle part er a sel drill me sel bo er ngii a bkais a meruul er a airport, e ng ngar er ngii a set el emergency plan er a hospital, te ngar er ngii a terrekokl el uasei te mekerang el receive er a resmecher e take care er tir sel bo er a hospital. Me ng okiu aika kid el exercise e a Ministry of Health a dirrek el practice a skills er ngii el mo sebechel el deal aika kid el emergencies. E a dirrek el mo dochelsel a se preparedness a dirrek el olengeseu er a fire department el build a infrastructure er tir el mo sebeched el communicate better el kirel a ngosuir a smecher er sel bo lolai er ngii er a delongelel a hospital, ua el ngar er a delongelel a hospital me sel basio el bo pick up a smecher. E kid a dirrek el mera el ureor el mo build er sei kid el communications el sebechel me a additional ngeso during transport. Ng dirk ngar er ngii a ker e Salvador? Minister, ng di mle soak el oker a post el kmo ng tela el tons el komi a produce er a hospital er a chelsel a ta el rak. Ta el rak. Me a lechub e ng dei, ng Last el survey el kim rirellii er a last year e Sado, e a kuk medesa current el information el kulab er chelecha el taem a ngar er a toward the end er a December e ng mle ngar er a 1,000 pound el komi a produce a hospital er sei kid el taem. 1,000 pound a half a ton. Oi, me ng diak kumes a tela. Ng uaisei Minister, e sel kurrenges er kemiu a partial mesaod er sel incinerator e ng mla mei e ng di dikea betik er a basio el bo er ngii e ng locha diak a rechad er Belau el sorir el dongetengii a chutem el bo ledechor er ngii tia el incinerator. Ng di osisiu el taem e te kmal imis el medakt er tia el komi er a hospital. Ng diak el sebechiu el ousbech er a eminent domain e mnguu a chimo er a chutem er a ta er aika el beluu el bo lousbech er ngii a hospital. Sei kid a mo last resort e Salvador, aki melemolem el ngar er ngii a kora ultab el cheldechedechemam kemam me a rechad er a Koror State, le ki kora omdasu el uase tia el basio er tia el komi steba er chelechang a kmal appropriate el basio el mo er ngii. E dirrek el osisiu el taem e tirke el chad er a animal control a dirrek el sel longetmokl aika el charm, e ng dirrek el ngar er ngii a waste er tir. E me ng make sense a lsekum ng mo kora collocate with animal control, e kim ngar er sei kid e kim incinerate aika kid el klalo. Me ng chelecha sei kid a ki mengiil er aika el agency er tir el ki kora melebedebek el uase ng locha mei er a uchei er a end er a buil. E me ng sei kid a dirrek el merael e a lsekum ng locha dikea el chelduchulel e ng locha tia kid el tekoi el molekoi er ngii a locha kired el mo meruul er ngii le ng ta er aike el usbechel el tekoi e ng di kede kora mla mo. Chelechang e dirrek el osisiu el taem e Sado e ng ngar er ngii a ureor el merael el kirel a national landfill, kumdasu e a state er a Imeliik a mla kongei el nguu el msa Republic a chutem el mo blil sei kid el komi me ng mo, le er a tia el MDAC a di merael el mo full capacity. Me sei kid a kim kora omes el kirel, e dirrek el osisiu el taem e ng ngar er ngii a discussion el kirel a omelakl versus a omelull. Le omelull a dirrek el pollute er a atmosphere. Me ng ngar er ngii a ikei kid el dikea el tekoi el merael, e ng di me lekoi e kulengit a rechad er a beluu el uase lak de medakt a ikei kid el komi le ng a teletelel a omengetmeklel me a disposal a meet a all standards er a EQPB me a rokui el international standards. Me ng diak a kired el kora bekikl el uase diak el kora mo contaminate er a mo ngera le ng kmal kldmokl a teletelel me a ikal omelai er a transportation er ngii er a hospital, uchei er a el tobed er a kerensel hospital e te mla ikal bag, e pack, e seal, e tape, e merekong e mark, e ngmai el mo er sei kid el basio el mo er ngii, e merekong e uchei er a lorael a rechad el tobed el mong, e te oudengua el mo el uase aki mermang, e tir a mo kudmeklii sei kid el basio el ngar er ngii el ulterekokl a delechel tia el tekoi me ng diak el bo er a below er a water line, sel high tide. E kid a medengei el uase tia el komi steba el ngar er a MDAC a kmal ungil kldmokl el ngar er ngii a liner el ngar er a eungel el kudmeklii a rechad er a Siabal. Me ng kmal all standards, international standards, me a EQPB standards are being met at this time. And the, of course, e ng soad el dirrek el mo er ngii a tia kid el option er kid el meleseb a bebil er a ikal komi me ng kede melemolem el oureor el obengterir a rechad er a Koror State el mo osiik a basio, e mo meluut er ngii. Ng dirrek el ngar er ngii a bebil er a basio el ki bla momes, e ng dirrek el kede di mo soiseb er a aika kid el lak kid a medengei el uasei a Koror State a KSPLA a moderate er aika el public lands el meliuekl er a Belau el kora cheroid er a delengchokl. Me ng sei kid a merael el dedu er chelechang e Salvador, e a lsekum ng ngar er ngii, ng dirk ngar er ngii a ker e ng sebeched el oker e kumdasu e ng locha tia kid el topic a kora kmal el important el mo er a rechad er a beluu me aika el rechad el orrenges er tia el program me ng, e ngii a ungil techall er chelechang le ng a rechad el ngar tia er chelechang el obengkek a merutech er a ureor me ng kmal ungil a desodii el mo er sel. Ia. Minister, ng kuk dikea temed, ng di ngar er ngii a chimo er a chad el orrenges er kau e mla mo soal a omonged er tia el question el mei er a uchei er a bo de merek. Ngkang a melekoi el kmo se te betok el chad a mla me eko er a ukeruul er a hospital el kirel a high blood me a sukal. Te metik er tir er a hospital el kmo se tirka high blood e sukal, ng di ng diak a kar me ng kirir el mo er aika el private el clinic. Ngera me ng diak el sebechel el hospital el smiik a kar me lengasei e merekong e ngak er tir e kuk mo er aika el bebil er a clinic. Okay. Ka me tilechal e ker a lak kmal di meliut er a uluul a Doctor Komaris me ka me dengul msamed. Oi. Salvador, me a ungil ker e ak di ouchais er a beluu el uasei e ng diak el lak a kar. Ng ngar er ngii a bek el bedengel a kar e Salvador, preference er a chad. Alta e ng kuk mla er a ukeruul e ng ngar er ngii a kar el, let's say, ngodech a ngklel, le ngodech el kombalii a meruul, me ng ngar er ngii a kar el kuk osisiu a urerel, e ng di ng telkib el meringel a cheral, me a kuk kora kar el di chimo el kar e mekerur a betok el ngerang me a ngerang. So it's ng kora preference er a rechad me ng diak el lak a kar. Aike el ki mo olab er a hospital, aike el kora kemam a kid a government e limited a budget er kemam, me aki melai aike el kar el osisiu a urerel, e ng di ng telkib el kuk kora sebechemam el afford er ngii a rechad er a hospital. E aike el kuk private el clinic a kuk sebechir el afford alta ng di osisiu a kar me a di osisiu a urerel, e ng di ng kuk ngodech a ngklel. Me ng diak el lak a kar, ng ngar er ngii a kar e ng di lebebil er a taem e ng preference er a chad me a toktang el milluches er a kar me ng kuk mo preference er ngike el toktang a uchul me ng kuk mo uaisei kid. Ng di ng diak el lak a kar, ng ngar er ngii a kar. Tia el belkul a kmo toktang a sebechir el kauruul e kmo berel a mo mechar tia bo sel chimo er a clinic. Diak, kemam a kmal di ousbech a kar er a hospital, sulang. Salvador, ng dikea ker? Ng mo diak, Minister. A lsekum dikea me, ng kmal di, el di eru el bung, ak mo di se kede over a time, ng di me. A kot e, a ngkal e, kid a medengei el uase se er a mle 2012, e a ngkal e President Toribiong a release a executive order el moktebii a Bureau of Nursing. Aika el chimam a de, e a tia el nursing a dirrek el kot el klou el professional groups er a hospital. E ng di mla eungel a toktang. E me ng kildmeklii a executive order el rullii me ng mo bureau, e ng di kid a mle implement er ngii se er a de mei er a 2013. E me ng kmal ungil a renguk e ng di ng mesang a, ng di mlo diak el sebechir a director er a nursing el mei me di bo kuouchais e kureng a sulir a rechad er a Olbiil, e kuk tia el kureng a sulir a rechad er a Olbiil me a president el milskemam a udoud el mo sebecham el increase a number a nurse el mo er sel level el tir a meketeket el uase tia kid el number a kiram el mo er ngii e merekong e kid a mo sebeched el ungil a ureor. Me chelecha el taem e ng ngar er ngii a 114 el nurse, te ngar er ngii a 15 el merael mei, me ng sel lemei te ngar er ngii a eight el ngar er a Fiji el mei, me a seven el ngar er a tirka el mle recently te mle graduate er a PCC me aki mengedmokl a babier er ngii e te merekong. E me sel lsekum te mei tirka el 15 e ng mo 129 a nurse er kid e Salvador. E sel magic number el di longitakl er kid er a bek el taem a 130. Me sel lemei e ng kmal di mo one a short, e kid a melemolem el oureor el obengterir a rechad er a Olbiil me a president er a budget el mo support er tia kid. E ng di kumerang el uase tia health me a omengetmeklel a hospital a ta er a priority er a president me a rechad er a Olbiil me ng diak el mo choit er tia kid el. E me ng ak, tiang a ngiluu a ngike el merreder er a nurse el meskak el babier er a Kimel e ng ngar er ngii a kmal, a ngar er ngii a chelsengul el mlo diak el sebechel el mei, me ng di soak el ouchais el mo er a rebeluu el uaseng, a kuk teletelel a omengetmeklel a ukeruul er a nurse, me a support el mo er a nurse er a leadership er kid a kmal mesisiich, me ng soad el oureng a sulir er chelecha el taem. E merekong e me di kuk a olekiung el msa ngka el director er a public health el ngar er ngii a announcement el soal di mo make er ngii e merekong e dongesimer. Okay, mesulang. Sulang e Sadoi, tiang a, I'm sure ng mla tuobed me ng ngar er ngii a rechad el mla rongesii, ng di soak el di omeklatk er ngii. Tiang a di announcement el kirel sel hybrid survey el loruul er ngii a public health, me ng tiang a ulemuchel er se er a March 23 e aki melemolem el mo, ng kirel 3 months, me ng tia kid a ng earlier e kuk er a mle post er a question el kirel a high blood me a cholesterol, tia el survey a omes er aikei kid, ng uai a teblo el bedengel a one a interview er a rechad e melai a answer er tir, sel second part er ngii a chad a kirel fast e ki check a sukelengel me a cholesterol er ngii me e dirrek el mla measurement me ng diak el bek el chad er a beluu a part er tia el survey, ng ngar er ngii aikei kid el random el household el ki el that were selected, me ak kmal di olengit er a cooperation er a rechad er a beluu me a bo lsebechir el meklou a rengrir. E I know el uaseng telkib el meringel sel dirk tutau e dolai a rsechir a rechad me a cholesterol er tir, me ak kmal di olengit er a klou el reng er a rechad er a beluu, le ikang a kmal important el question el sel kim collect, le ikang a mo ngosukemam el provide a guidance er kemam as to how e ki better provide a ungil program el olengeseu er a rechad. Me ng di soak el kora di omereng a sulir a rechad er a beluu el already te mla part er ngii, me tirke el mo part er ngii el bo el kora telkib el meklou a rengrir. Sulang. Sulang. Ka bo Doctor Ngemaes. O, oi. Sulang e Salvador, e ng di soak el di make a correction er a ikel number el tilung er a retoktang. Ak di mo, le tilu el uase te 10 a specialist. Chelechang e tirke el 25 el toktang, e te ngar er ngii a re 15 el specialist. A re 3 er tir a chad er a Belau, e a re 12 a chad er a ngodech el beluu. A ER a mla mo kora toward er a department el ngar er ngii a re five el toktang el kuk kmal di ngar er a ER el chad er a ngodech el beluu. E a ngar er ngii a re five el kuk kmal di ngalek er a Belau, tirkei a kuk ngar er a ikel mo er a outpatient, sel obo kede ngar er a outpatient, me a ikel community health centers. E mei a total er a 25, me ak kmal olengit er a rechad me a rechad er a Belau me de dolemolem el melekoi a rengeleked me le bo er a skuul, le chelechang kmal mla mo diak a rechad er a Belau el toktang, le ng aki 25 el rokui, e a oumesingd er kemam a di chad er a ngodech el beluu, e di eight a rechad er a Belau. Sulang. Sulang, Doctor Ngemaes. Ka mo ngesing. Okay, me tia kid el kora mla mo merek a program er kid e Salvador me a kureng a sulem. Dirrek el kmal oureng a sulel a rokui el chad el mlo sebechir el kuk tune in a radio er tir e orrenges er tia el program er kid e kemam a melemolem el oureor el obengkel a obis er a president me a deputy press secretary, me a kuk el bo er ngii a techall e ki mluut el mei e ki mo uaisei, e merekong e osisiu el taem, e in the meantime, e a lsekum ng ngar er ngii a ker el kirel a omengedmeklel a ukeruul me a ureor er a hospital e loudengua el mei er kemam, me ki mo, me dak mesulang kong e Salvador.